Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 29 Zanvye. Dan bilten tanto, Msye Patrick Pillay i demisyonnen konman Speaker Lasanble Nasyonal e osi konman MNA pour Anse Boileau. SEYPEC i ekspekte ki pri benzin lo laponp i kapab monte ziska 19 roupi 1 lit. E sef bann deta Linyon Afriken in abord size koripsyon lo dernyen zour zot rankont anyel ki pe fer Addis Abeba, Letyopi. Bilten an detay, pou bezwen annan nouvo eleksyon dan Anse Boileau pour elekte en nouvo manm Lasanble Nasyonal pour sa distrik, sa i swiv demisyon Msye Patrick Pillay ki ti ganny elekte an Septanm 2016. E Msye Pillay in osi demisyonnen konman Speaker Lasanble. Klerk Lasanble Nasyonal, Madanm Jutta Alexis, i dir ki Msye Pillay pa'n donn okenn rezon letan i ti prezant li son let demisyon apremidi. I dir ki li neseser pour ganny fer pour elekte en nouvo Speaker. Anba lartik Konstitisyon 83(5), i egzize ki Lasanble i elekte en nouvo Speaker imedyatman konman i repran son next sitting. So sa pour nou, i pour zour Leta Lanasyon ki tonm le 20 Fevriye, e nou'n diskite e nou pe mazinen ki nou pou fer eleksyon Speaker pandan lazournen avan Leta Lanasyon, petet en pe erdtan zis avan Prezidan i vini pour delivre son ladres. Nou pou vwar eleksyon nouvo Speaker e osi en nouvo depite si pou neseser. Me pour le moman, nou pou travay anba direktiv Onorab Prea, dan son kapasite konman Deputy Speaker, ki pou prezan act as a Speaker. Eski Msye Pillay in donn okenn rezon pour son demisyon? Non, pa ki mon okouran, pa ki mon'n resevwar dan son let demisyon osi. Eski zot ti vwar sa pe vini, zot ti ekspekte sa demisyon? In pran mwan par sipriz, mon pa ti pe ekspekte. E nou, Lasanble i ankor dan recess, e Sekretarya i ankor pe kontinyelman travay, e mon pa ti ekspekte ki nou ava ganny en nouvel koumsa. Ki vedir, ler Lasanble pou rezwenn le 20 Fevriye, pou napa en reprezantan distrik Anse Boileau dan Lasanble. E sa i vedir ki pou annan en by-election dan distrik Anse Boileau, en by-election ki vedir pour bann dimoun Anse Boileau pou bezwen revote pour elekte en nouvo manm pour reprezant zot dan Lasanble Nasyonal. E Konstitisyon i egzize ki sa i take place 30 zour from demisyon sa manm ki reprezant zot dan Lasanble Nasyonal. So, mon'n fer neseser, mon'n enform Lofis Electoral Commissioner, e zot a fer neseser pour proceed avek sa by-election. E Prezidan Danny Faure in konfirmen ki in resevwar en let sorti kot Klerk Lasanble Nasyonal ozordi konsernan demisyon Msye Patrick Pillay. Prezidan Faure in remersye Msye Pillay pour son rol ki in zwe konman dirizan brans lezislativ depi son eleksyon konman Speaker le 27 Septanm 2016. Dan en kominike sorti State House, Prezidan Faure i dir ki Msye Pillay in desarz son responsabilite dan en fason ki in dekrir konman inik e ki in transform Lasanble Nasyonal e anmenn li pli pros avek popilasyon. Prezidan Faure in osi dir ki Msye Pillay in promouvwar bann valer parey bonn gouvernans, latransparans e rann kont. I dir ki Msye Pillay in kontribye dan levolisyon nou zenn demokrasi e i en dimoun kle pour anmenn sa prosesis koabitasyon pli lwen. Ziska prezan, nou pa konn rezon akoz Msye Pillay in demisyonnen, me lo rezo sosyal, i annan ki nou'n kapab konfirmen ki sa let ki ti anvoy kot Klerk Lasanble Nasyonal ki ti anons son demisyon. Dan sa let, Msye Pillay in dir ki i pe met son demisyon ozordi, le 29 Zanvye 2018, ki 111enm laniverser nesans son ero, sa enn ki'n montre lonnekte, travay dir, valer imen, loner e limilite. I remersye tou bann ki'n siport li e kontinyen siport li dan son parkour politik. Nou'n kontakte Msye Pillay pour ganny en interview, me nou pa'n ganny okenn larepons. Nou'n osi koz avek dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan, ki'n dir nou ki i pa pe kapab donn nou en interview ozordi. In osi enform nou ki dirizan LDS, Msye Roger Mancienne, pa dan pei, me ki i pe arive demen. Msye Pillay, ou a rapel, ti ganny elekte konman MNA pour Anse Boileau, konman en manm parti LDS, apre ki son parti, Lalyans Seselwa, ti fer en lalyans avek SNP pour kree LDS. Ziska prezan, i pa kler ki lenpak ki sa pou annan lo LDS. Zis pour note ki demisyon Msye Patrick Pillay konman Speaker Lasanble Nasyonal e MNA Anse Boileau i vin zis 3 zour apre ki Msye Hendrick Gappy ti demisyonnen konman Chairman Komisyon Eleksyon. Dapre lalwa eleksyon, i bezwen annan eleksyon ki fer Anse Boileau dan 30 zour apartir ozordi. Attorney Zeneral, Msye Frank Ali, in dir ki menm si Komisyon Eleksyon napa en chairman, sa komisyon i kapab organiz sa eleksyon. Konstitisyon i prevwar ki menm si i annan en vacancy dan membership Electoral Commission, sa komisyon i kapab azir. E dan sa ka kot i annan en vacancy an relasyon avek Chief Registration Officer, la, Electoral Commissioner pou bezwen, dan le pli bref dele, apwent sa en dimoun dan sa pos, pour kapab hold sa by-election. Dan sa lespri latransparans kot bann pozisyon parey i ganny mete dan nasyon, dimoun i fer laplikasyon, i annan interview, byensir sa prosedir pou depas sa 30 zour. Wi, i annan tou sa posibilite. Parey, unless ki CAA, Constitutional Appointments Authority, i deside osi, as a matter of extreme urgency, propoz serten dimoun avek Prezidan Larepiblik, pour ki Prezidan Larepiblik i a fer en apwentman an term Chairperson Electoral Commission. Me sa i zis en by-election. I pa en eleksyon prezidansyel, par egzanp. So, alor, petet zot ti kapab zis les sa Electoral Commission, parey ki i presently constituted, san sa chairperson, hold sa by-election, e apre, CAA ek Prezidan i ava annan ase letan pour zot kapab rod en chairperson pour Komisyon Elektoral. Konmsi si sa eleksyon i ganny fer la dan sirkonstans mannyer nou ete, pou napa nanryen ki kont Konstitisyon. Non, mon pa war i annan nanryen kont Konstitisyon, parski Konstitisyon in fer sa provizyon an ka ki annan en vacancy dan membership. E chairperson i en manm Electoral Commission. Ou pou war dan Election Act, par egzanp, i koz lo Electoral Commission. Alor, i pa parey avan kot nou ti annan Electoral Commissioner. So, i en pti pe sa lespri annan Electoral Commissioner, plito ki annan en dimoun ki petet sa i fer nou sirmont sa problenm ki, sa ki nou pe war konman en problenm ozordi. Mon pa war okenn problenm. Si demen i arive ki okenn dimoun ki santi li i anvi challenge sa by-election, i pou kapab fer li, e Lakour i a pran en desizyon lo la, war si Electoral Commission, dan sa ka, ler in hold sa eleksyon, sa by-election, i ti ganny properly constituted. E SBC in kontakte Komisyon Eleksyon ki pou koz avek nou demen. SEYPEC pe ekspekte ki pri benzin lo laponp i kapab monte ziska 19 roupi en lit. Sa i akoz ki en barik delwil brit lo marse mondyal pe kontinyen monte. Sef Egzekitif SEYPEC, Conrad Benoiton, in fer resorti ankor ki i annan lezot fakter ki pe afekte pri karbiran. An Out 2014, pri delwil brit ti 106 dolar en barik e isi lo laponp, pri benzin ti 22 roupi 50 sou. An Mars 2016, pri delwil brit ti'n tonm ziska 32 dolar 29 sou e lo laponp isi, pri ti 15 roupi 22 sou. La, an Zanvye, delwil brit in monte ziska 67 dolar 81 sou e motoris isi pe aste benzin 18 roupi 73 sou. Msye Benoiton i eksplike ki OPEC, ki regroup bann pei fourniser, ansanm avek Larisi, zot pe mentenir en laranzman pour pa met tro bokou delwil brit lo marse pour zot kapab fer monte pri. Nou, nou aste sa bann prodwi ki nou anmenn isi atraver en platform ki nou apel sa Platts, ki determin pri karbiran toulezour lo marse. E nou baz nou bann pri lo la, ler nou negosye nou fournisman avek nou fourniser. E anmenmtan osi, ler nou pe pran sa bann cargoes avek nou fourniser, nou bezwen konvert sa pri karbiran an roupi. E dan sa tranzaksyon, natirelman, i annan sa eleman foreign exchange. Foreign exchange, si nou pran en revi depi 2014, nou ti pe aste nou 1 dolar 12 roupi 45 sou. Ozordi nou pe aste 1 dolar 14 roupi 3 sou. Savedir son lefe i osi i kontribye dan sa ogmantasyon pri, annou pran konman benzin lo stasyon. SEYPEC i revwar pri tou le semenn konmela akoz i nepli pran stok pour 3 mwan parey i ti fer dan lepase. Sa lakonpannyen in fer kler ki karbiran ki la dan stok i pa pour li akoz i pa ankor peye. Se letan i al pran sa kantite ki i bezwen pour met lo marse, ki swa par semenn oubyen tou le 2 semenn, se la ki i peye e se la osi kot pri lo laponp swa i reste parey, swa i monte oubyen desann. Nou pran nou bann cargoes an morso. Nou pa pran li pour 3 mwan. Akoz sansan nou pou ganny pri avek en pri ki kapab i monte oubyen i desann, nou pou en kote a lot pou soufer. Savedir nou pran nou cargo tou le 2 semenn oubyen tou le semenn, depan lo kantite ki nou bezwen. E ler nou pran li, nou konvert li an roupi, se sa ki nou prezan nou egzamin sa pri forex ki available lo marse lokal. Ler nou'n pran sa cargo, nou'n fini cost sa cargo dan nou stokaz isi. Prezan, ler nou konnen nou pou al release sa cargo dan 2 semenn oubyen 3 semenn lo marse, akoz nou bezwen pran, tenir, apre fourni tou bann stasyon. Prezan, ler nou pe pran sa cargo, nou konvert sa kantite cargo an roupi. La parey sa semenn, napa sanzman. Pri semenn pase, i kontinyen marse sa semenn. Akoz nou pa'n pran en nouvo cargo. Sa cargo i ankor pe ganny servi. Dan sa pri benzin, i osi annan 8 roupi taks ki gouvernman i mete e profi ki SEYPEC i bezwen tire pour son bann depans pour fer marse son bann stasyon. Ozordi in larantre pour en lot group zanfan, sa se bann etidyan SN sorti La Retraite, Anse Etoile e Ile Perseverance ki'n rantre dan zot nouvo lekol segonder Ile Perseverance bomaten. Sa sanson, God Will Make a Way, ti lafason ki bann ansenyan ti akeyir sa plis ki 120 etidyan lekol SN avek zot paran. Per Louison, ki sorti dan parwas Sent Espri, Ile Perseverance, ti donn sa lekol son benediksyon. And take delight in the new discoveries. Minis pour Ledikasyon, Msye avek lezot o zofisye sa minister, ti osi la pour akeyir sa bann etidyan ek zot paran. Minis Morgan ti demann sa bann zenn pour pran zot letid o serye e i ti ankouraz paran pour siport zot zanfan dan zot ledikasyon. Ser paran, mon kont lo zot pour soutenir nou bann zanfan, zot bann zanfan. Ler zanfan i vini toulezour sorti lekol, ler zot arive sorti travay, pas en pti moman avek zot. Fer review, regarde ki zot in fer lekol ozordi, ki bann keksoz ki zot in kouver dan laklas, ki bann homework ki zot annan, ki bann difikilte ki bann zanfan i annan. E pa ezite pour pran kontak avek management lekol, avek teachers, bann class teachers, pour fer en swivi ler zot vwar zot zanfan pe annan serten difikilte, serten problenm. Direktris lekol segonder Ile Perseverance, Miss Cécile Marcel, ti osi adres sa bann etidyan. I ti dir ki lekol segonder Ile Perseverance i kapab vin en lekol ekselans e ki sa bann etidyan i bezwen konn zot bi e konnen ki zot pe vin fer lekol. E osi ki paran i lakle pour ki sa bann etidyan i aprann lekol. Mwan, mon ti a kontan mon lekol i en lekol kot ler nou vini nou tou, zanfan, paran, etidyan, nou travay ansanm pour sa lekselans, pour sa bon bagaz akademik e osi lo kote disiplin osi. Apre ki bann ansenyan ti'n fini entrodwir zot lekor, zot ti klasifye sa bann etidyan dapre zot performans lannen pase. Sa group zanfan ti ganny klasifye dan senk laklas. Marilyn Henry, manman Ruth, i en zabitan Ile Perseverance. I dir ki byen kontan pour son fiy e lezot zanfan ki'n kapab antre dan sa lekol e ki aprezan zot bezwen annan en bon konportman. Bon rezilta i vin avek bon konportman. Mon byen kontan tou sa bann dimoun ki'n koze bomaten, ki egzize ki bann zanfan i annan bon disiplin, bon konportman, e ki sa lekol, ki tou keksoz i a kontinyen nef parey i ete, ki bann zanfan pa kas nanryen, e osi bann paran osi a donn full koperasyon, e mwan osi mon ekspekte ki demen mon pou donn bon koperasyon avek lekol, e ki tou keksoz i ava mars byen ziska ler nou zanfan i fini lekol. Premyerman, mon kontan mon'n tonm dan S11 e mon kontan, mon remersye Senyer ki mon a kontinyen travay e lezot marmay. Shinta, Kenneth e Ken Banan, zot en fanmir ki sorti Anse Etoile. Manman Ken, Shinta, i dir ki ler son garson ti konnen i pe vin dan sa lekol, i pa ti tro dakor. Me avek sipor lafanmir e son prop desizyon, in finalman kontan pour vini. Mwan, mon krwar ki en zanfan, si i pou prouv son lekor dan nenport ki lanvironnman ki ou pou met li, si son lespri ladan, i pou fer li, malgre i Laperseverans, malgre i ti pou Larivière Anglaise, e menm dan lekol Lekselans, si Ken ti pou fer manmi ek dadi proud, i ti pou still fer. Nou devret toultan deryer nou zanfan, e kominikasyon avek lekol osi i enportan. So nou bezwen, i parey en fanmir la. Ou kit kot lakour, ariv la, nou kontinyen, e ou donn sipor zanfan kot lekol, parey dan lakour, e avek teacher, avek bann head of school, nou devret pli zwenn ansanm pour ki nou zanfan, nou tou nou zanfan ki la, i bouz devan, parey Minis in dir, achievement pour zot. Mon kontan ariv la. Mon dan S11, mon travay byen. Fer manmi ek dadi proud. Mon travay dir sa lannen. Direktris lekol segonder Ile Perseverance, Miss Cécile Marcel, i demann bann zanfan pour pran swen avek sa nouvo lekol, annan en bon konportman e anmenn en bon rezilta. E se demen ki mazorite etidyan lekol segonder Perseverance pou konmans lekol, sa i nivo S2 ziska S4. Sa lekol pe akey anviron 600 etidyan e i annan tou fasilite ki bann etidyan i bezwen pour zot aprann diferan size. Menm si lekol in konmanse ozordi, i annan ankor serten travay konstriksyon ki pe kontinyen. Bann premye group zanfan i ganny sans eksperyans konfor sa nouvo kantin. Enn ki parey en pti restoran ki nouvo dan bann lekol Leta. Me eski sa sel kantin pou kapab servi sa en pti pe plis ki 600 etidyan pandan sa 15 minit letan goute ki zot gannyen? Pour kantin, i annan provizyon, i annan sa madanm ki la dan kantin, apre i annan provizyon pour en food van, i pou dan lakour lekol li. Me selman sa msye in fer mon konpran ki li demen i pou la an plas ler tou lezot zanfan i vini. So nou annan sa madanm ki la, apre nou annan nou food van. Parey lekol primer Perseverance Nord, sa lekol i osi ekipe avek fasilite pour bann etidyan ki servi wheelchair kapab ariv premye oubyen dezyenm letaz. Menm ki laklas i paret ankonbre avek prezans tou sa ta dimoun, sakenn i pran 25 etidyan pour asire ki ansenyan i kapab donn plis latansyon zot laklas, alor ki dan lezot lekol kot i annan menm plis ki 30 etidyan dan en laklas. Lekol i osi ekipe avek bann diferan laboratwar pour lasyans ek leson konpiter. Nouvo ankor, i bann laklas dan laform ron ki pou servi pour laklas parey ladans, lanmizik ek teat. La, i ankor annan serten travay ki pe fer. Travay konstriksyon i osi ankor pe fer dan lakour lekol. Direktris lekol segonder Perseverance, Cécile Marcel, i dir ki sa pa pou anpes bann etidyan aprann zot leson. I annan bann pti latous ki zot pe fer, me selman zot in promet mwan ki tou sa ki zot pou fer, zot pou fer li apre lekol. La parey la, lazournen zot in hand over tou lakle avek nou. Apre lekol la, zot a vin pran lakle, okenn travay, bann pti travay elektrik, bann pti travay very light ki zot annan pou fer, zot a fer li apre lekol, ler zanfan in fini ale. Coral field i pa safe pour fer PE, beton i pa safe pour fer PE. Alors, eski i annan plan pour fer en laplenn e kote manrmay pou fer PE at the moment la? Plan pour fer laplenn i an diskisyon. Ler mon'n vini avek mon bann PE teachers, ou konnen kot en lekol, nou bezwen tou kou rod fason pour nou improvise. Nou fer letrou e mon PE teachers in garanti mwan, Miss, pa trakase, PE pou ganny fer, PE pou ganny fer kot lekol. Ler mon pe koze, i annan en laplenn la lot kote ki pe ganny konstri, me selman kanmenm pa pour nou, i pa pour nou, nou'n ganny dir ki ler i konplete nou pou kapab servi. Lekol segonder Perseverance i ekipe avek trwa baro e i ekspekte annan plis zofisye pour asir sekirite bann etidyan. Nou kontinyen bilten avek lezot nouvel. Nouvo lalwa lo kontrol lisyen pe vin an fors pli tar dan sa de prosen mwan ki pe vini. Biro Attorney Zeneral pe finaliz bann detay avan ki sa prozedlwa i al devan Lasanble Nasyonal. Enn fwa ki i vin an fors, tou lisyen pou bezwen ganny anrezistre e ganny idantifye. Menm ler i annan gro lapli, i pa difisil pour vwar lisyen eran. Lisyen eran i bann ki trouve dan landrwa piblik san zot met. Zot en nwizans e kapab en danze pour manm piblik, osi byen ki touris, ki swa apye ou dan transpor. En konponan nouvo lalwa kontrol lisyen pour adres sitiasyon lisyen eran dan pei. Seksyon veteriner i lotorite prensipal ki'n travay lo dokiman inisyal, en dokiman ki manm piblik in kapab diskit lo la e Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon. Seksyon veteriner i tonm anba Lazans Biosekirite. Sef Egzekitif pour Lazans Biosekirite, Mark Naiken, in dir ki in pran en pe letan pour finaliz sa prozedlwa akoz i neseser pour fer li byen, pour kapab annan en lalwa ki satisfer tou dimoun. Anfet, sa lalwa ti devret pare le 1er an Zanvye 2018, me selman avek en pti pe retar ki nou'n gannyen, ki nou konpran. Selman si nou bezwen fer en lalwa, nou fer li byen, en mannyer ki i a reste pour ankor en 25 an. Alor, se pour sela ki nou'n pran letan, nou'n fer tou sa bann konsiltasyon, pran lide tou bann lezot dimoun, bann ki kontan lisyen, bann ki pa kontan lisyen, en mannyer ki letan nou factor li dan sa lalwa, i vin en keksoz ki pour en living document avek sizesyon tou dimoun, tou kous popilasyon. Nouvo lalwa lo kontrol lisyen pou osi adres sitiasyon lisyen ki ganny maltrete. Bann zofisye pou kapab antre lo propriyete prive pour donn swen lisyen ki dan detres. Sa pa an kontradiksyon avek lalwa propriyete prive? Anba lalwa, i dir pour dir sa zofisye, ansanm avek en zofisye lapolis, i kapab antre dan en propriyete, menm en propriyete prive, si en lisyen i pa pe ganny manze, i pa pe ganny delo, i napa shelter. Alor, pran sa lisyen, sonny li, donn li manze, oubyen tir li dan sa propriyete, anmenn li dan en landrwa kot i kapab ganny sa bann latansyon. En lot konponan sa nouvo lalwa, se pour kontrol lisyen ki danzere. Sa bann lisyen, apard annan kolye, pou osi bezwen ganny microchip. Sa i atraver en pti disk ki ganny enzekte dan sa zannimo. Letan en lisyen kontinyelman i tay deryer dimoun, tay deryer transpor, tay deryer lezot zannimo, avek bi pour li koz injury, oubyen ki i morde, i touye. Sa bann lisyen, definitivman, i ganny en mark konman lisyen danzere. Enn fwa ki bann lisyen i ganny ranmase, zot ganny met dan en landrwa ki protez lisyen pour ki bann met i kapab reklanm zot zannimo. Sinon, sa bann zannimo pou al dan bann landrwa prive ki protez zannimo domestik. Chairman Pet Haven Society, en lasosyasyon ki promouvwar byennet bann zannimo domestik, in met lanfaz lo ledikasyon e sansibilizasyon bann dimoun ki annan lisyen e manm piblik an zeneral. Parey la nou'n ganny nou bout later, nou ganny pti bout later gouvernman, which is 1600 square meter. Nou pe travay dir lo nou fundraising la pour le moman. Nou le build nou shelter, kot nou pou annan nou little animal sanctuary, ki pour nou pou annan apre de trwa bann pti fasilite ki bezwen. En landrwa kot dimoun i kapab vini, vin socialize avek bann zannimo. Si zot pa oule en zannimo, zot anmenn kot nou. Si zot le adopte enn, zot vin kot nou. Si zot le konn plis advice about bann zannimo, zot vin kot nou. Nou pou ed zot e nou pou fer sir ki nou pou fer mannyer pour nou kapab provide en round the clock service. Nouvo lalwa lo kontrol lisyen i ekspekte vin an fors nenport moman pandan sa de prosen mwan. E Lakour Siprenm in kondann de Iranyen lavi prizon lo sarz lenportasyon drog eroin e opyonm. Sa de dimoun ti ganny arete an 2016 ler gard lakot e NDEA ti entersepte en dhow e abor zot ti trouv pros a 99 kilo eroin e opyonm. Lakour ti pronons santans kont sa de zonm Vandredi pase. Sa de Iranyen, Imam Bakhsh Tahrani ek Hatam Motashemina, ti dan en group 11 dimoun, tou bann Iranyen, lo en dhow ki ti apel Payam Al Mansour, ler zot ti ganny arete par gard lakot Sesel e NDEA. Sa ti an Avril 2016. An Zen menm lannen, setadir 2016, wit dantre zot ti ganny rapatriye dan zot pei, eksepte sa de kondannen, Tahrani, kaptenn sa dhow, e Motashemina, ki trouv garson propriyeter bato. En trwazyenm dimoun, enzenyer abor, ti pli tar ganny akite. Sarz kont sa de ki'n ganny kondannen, premyerman, enportasyon eroin, dezyenmman, trafik eroin, enportasyon opyonm, sa i trwazyenm sarz, e trafik opyonm, sa i katriyenm sarz. Toulede in ganny trouve koupab lo tou le kat sarz. Par konsekans, Ziz Lakour Siprenm Mohan Burhan ti enpoz de santans lavi prizon lo Kaptenn Tarani pour lenportasyon e trafik eroin e de santans 20 an prizon pour lenportasyon ek trafik opyonm. Son koleg Hatam Motashemina, li osi de santans lavi prizon e de santans 20 an prizon. Tou zot santans pou mars ansanm. Avan pas santans, Ziz Burhan ti dir ki lakantite drog ki ti annan lo sa dav, pros 97 kilo, i endike klerman ki zot ti pe fer komers drog. E santans apropriye i lavi prizon, menm si zot avoka, avoka ladefans, in pled pour en santans mwen sever. Dapre Lazans Nouvel Sesel, Seychelles News Agency, SNA, avoka ladefans Clifford Andre in dir ki i pou fer apel. Touzour selon SNA, i oule ki prosekisyon i kapab prouve san okenn dout ki sa bato ti ganny entersepte dan delo teritoryal Sesel, e in dir ki i pou montre ki napa laprev. E touzour dapre Lazans Nouvel, prosekiter Deta David Esparon in dir ki si ladefans in sizere ki sa drog ti pe al Tanzani e pa ti pe vin Sesel, Ziz in pran an konsiderasyon son lefe devastater ki drog parey eroin ek opyonm i annan lo lasosyete. Lakantite ki ti annan abor i fer ki sa lofans i enn ki serye en kantite. Vwala, se la ki nou termin bilten. Mersi pour swiv.